Пӱӱл 17, 18 паза 19 сентябрьда Хазна Думазына табығлар иртті. Аның алынҷа 16 сентябрьда ыраххы паза кічіг аалларзар полған на табығ участоктарынаң комиссиялар, полиция тоғынҷылары паза табығлар киреен хайығда тутчаң кізілер чӧргеннер. Асхыс аймаанда 29 кічіг аал санға алылған. Кӧзідімге, Ис аал чӧбіндегі Абрамнар, Сартак, Таштып пилтірі, Пырған аалҷахтарының чуртағҷыларына азынада ӱн пир саларға оңдай пар полған. Пӱӱн 8 частаң сығара пістің участоктар пар, хайди, Усть-Таштыпта олар Сартакса чӧрчелер, Печензер чӧрчелер, аннаңар олар электричканаң иртеннең чӧріпкеннер голосовать поларға. А кӧп ааллар, Абрамнар, Пырған ааллар, Хойзы, анаң даа пасха аалларзар пӱӱн обед соонаң 2 час, 4 час, 4 частаң сығара табығлар иртірерге комиссиялар чӧріпкеннер. Пістің 1000-ға чағын избиратель ол кічіг аалларда. Ну, пӱӱн сығара мындағ улуғ тоғыс парча. Ӧк пилтірі аал чӧбінде ідӧк кічіг аалҷахтар пар. Оларның санында Софьяннар аалы. Пеер табығ комиссиязы азынада искірілген тусха читкен. Пу аал Ағбан суғ хазында турча, мында алты ла турада кізі чуртапча. Пасха туралар сайалчалар паза ээн турчалар. Табығ комиссиязы аал ортызында автобус тохтаҷаң орында ӱн пирісті иртірген. Пеер чуртағҷылар соон сӱрістіре чыылысханнар. Иң пастағыларның аразында улуғ частығ ууҷа Клара Ивановна Тахтобина хызынаң хада пастырған. Мында киректерзер постоянно чӧрчем. Голосовать киректер полза, мында собрание полза, всегда хада чӧрчем. Мағат іди, ідӧк кил парчатхан, автобусха даа пардым. Центральный сразу машина. Мамаға чоохтаам пӱӱн килер, что тимнен сыххан сразу, потому что всегда чӧрчебіс киле выборға. Ну, сағынчам, чтобы мағатох кізі ирт парысхан. Тоже хотим свою, этот, ну, как её, татарның чоохтирға же. Чтоб мағат кізі ирт парысханнар тоже. Пеер килген чон чуғынҷа хағырах тарабазын тіп, санитарнай кирексіністерге толдырған. Ідӧк комиссия тоғынҷылары полған на табығҷа ӧнетін маска, перчатка паза ручка тимнеп салтырлар. Пістің Асхыс аймағының табығ комиссиязының тоғызы андағ, хайдағ даа чуртағҷының пістің ӱннері алылбаан халбазын, андағ тоғыс піс апарчабыс. Софьяннар аалындағы нинҷе пар табығҷының прайзы даа ӱннерін пиргеннер. Пу кирек 1 часның аразына ла ирт парыбысхан. Чтобы сали ниик арах чуртирға. Аның аразы килген. Чтоб палаларым тоғыстары всегда полған. Внуктарым, ой, нет, тоже мағат хазых чӧргеннер, ӱгренгеннер. А мин кемнің ӱчӱн ниме сағынғам, аны голосовать полған ол кізілер. Ааллар чуртағҷыларына килер ӱлге ізенчелер, чуртас маңат саринзар, аалларына киртінчелер. Аннаңар ӱннері чітпезін тіп, табығларда ӧткін араласчалар. Надежда Боргоякова, Никита Сигай, хабарларға.